Ekkan somaj ekjonor noi. Ekkan somajot olode dhoni, gurib, bibinno srenir, bibinno dhormor, bibinno motor olode manuj thanai de. Te sitte bekkunor ongshogrohone, bekkunor somajotai heyore ami pele di no paribong. Bekkuno nini olode somajsan olode gora pore ai de. Te icche mui balok din pore ei je hingiri somaj dol oi, hingiri poriborton oi, mui se bare hoda hom song somajje lok. Aja gorong gom ago. Te Shakespeare-e hoyede olode ei pittibiyan olode ekkan natto monch. Ei natto monchot bekkune obinoy, obineta, obinoykari, nayok, nayika aide. Sitte hono manuj olode sigon noi. Mui judi ekko manujore somman donge oi, sekkete mui se manuchchun olode sommanan pherot pemme. Mui judi ekjonore somman no gorong, se manuchcho more somman no guribo. Hajei sigon ok, dangor ok, se manuchchore olode somman gora puribo. Te biplob, bana maramari gorle siyan biplob noi. Je hono olode brihot ekkan poriborton judi ele, siyan oi olode biplob. Je hono ekkan birat poriborton judi uddog judi goron guri parle ba loi parle, siyan ekkan olode biplob. Bana maramari gorle biplob. Jemon olode ei je somajot bele mod bondo gorana, siyan ekkan olode biplob. Somajot ekkan olode ei je gaj lagana sero hitte ba hi hobo, indi banga pot age, siyan olode rega banana, tar pore olode undi olode posu pokki agon, taratte olode ei je thana bebosta guri dena, nirapotta bebosta guri dena, iyani ekkan ekkan olode ami judi birot agare judi uddog lole, siyan ekkan ekkan olode poriborton aide. Te sitte olode nije gai gai hono din ei je somaj poriborton guri no pare, unnoti guri no pare. Ei somaj olode balok jonor, balokkun manuj ongshogrohon gora pore. Te olode somajsan olode poriborton guri parede. Tui nije jotoi olode tui gom o, but to ugure aro manuchun judi bekkun hi hobo, osot ole, tui jikken gom ode sat, tui gom thei no paribi siyot. Tore nitto olode jalebak, hottebak, bechchebak, huti guribar nange debak. Tui hodin sojjo guribi? Te sitte somajsan judi poriborton guribar sele, bekkunottun olode sobseye dorkar de olode ei je nijor sinta bhabna olode poriborton gorana. Bekkani olode jotoi harap ok, siyan olode sababik bhabe, mane etto mane olode hingsro bhabe no nejene olode simple positively olode bhaba puribo. Ekjon manuj duj ujji, te manuj matro siyan olode duj guribak, bhul guribak, positively olode sinta gora puribo, hingsa dinei din noi. Duj ujji siyot somadan age. Jiyan gorle olode bekkunottun dol oi, somajsan dol oi, poribessan dol oi, ei siyan olode gora puribo. Mui majon, pholona gurib, o tare osomman, opoman gorle hi oi? Siyan do mane judiyo ba asole sombhob, guri pare, but somajsan sir olode age no jai. Hingse ninde porochorcha judi no thadi oi, sekkene eke oporor judi parosparik sohomormita, sohojogita thele obossoi sekke somaj dol obo. Mone gor icche manye ekka soy sompotti hola. Ami olode gurib jat, amattun hoijonor bank balance age, bajjo olode soy sompotti hola por. Umu ekkan icche mo sagollo ba mo gurubo ekkan hedot pujjegoi, ekjonor je hettan hedi oi. Tai tai bile mui judi dum dum ba more more judi mui mare fele dong se sagollo, se gurubore. Siyan olode dol nei oi jinissan. Siyan olode ei je emanno hiyegoi se ei je het hittiyan. Te do eman te hiyegoi, hintu tui manuj onei tui judi sibere judi mare felacche oi, mare more more nistur bhabe, tui sittun bej hingsro, tui sittun bej olode eman jat tui. Manuj oneyo sob somoi olode bibek, bana pran thele sibe honne prani, hintu bibek no thele honodin manuj o no pare. Manuj obatte sende olode age olode bibek lage, monusotto je dhormo siyan lage. Te bibinno sero hitte dega jai do, ei je manuj ekjon arekjonore huti otte, manjo soy sompotti, bagan bagisa, bohut hissu dega jai. Te hingse noi, hingse dinedi hissu joi guri no pare. Bhogoban Buddho hoide olode hojpana loi, moitri loi, sob hissu olode joi gora jai. Hingsa hingsi dinedi honodin hissu joi guri no paribe. Samoyik bhabe bondo oleyo siyan honodin ekkere esthayi bhabe siyan olode bondo guri no pare. Te sitte somajot bekkunore sroddha gora puribo. Sibe gurib ok, sigon ok, dangor ok, majon ok, somajjan olode bekkunor. Je somajot hingse, poroninde, ei je ohongkar no thebo, se somaj druto dorade jiyori hojpana loi sohojogita olode egiye jebo. Te hoda hole bohut hissu eje, bej hoda no parem ai. Sob somoi je jidu theda sat nijo hiyan jotton guriba. Duniya songsaran olode hub dol aide, hintu ami mone goride, "Ah, jinganiyan hi dugot agong, ei agong, sei agong." Jar ekko sok nei, te ei pittimiyan no dege, hottoman dol. Jar at nei, ei ekkan ador dam hoi kudi kudi tenga hobor pon ekkan ador dam. Tenga dile attan judi no thai de oi, tenga dile tumi pedan. Ei je dat, dattun je agon, dat dinei je ami, ei dattun kudi kudi tenga, ekko dat judi ami kena lole hoi tenga, hoi tenga lage. He, ekko dat nei ole hi obo? 1 lakh ugure pojjon bagi obo kena lole, he? To tar poreyo gom no on. Te amar hoto mane, ami hoto dhuni, he, ami hoto iya, tar poreyo hiju hiju otto dik dige hotashagrosto, ei grosto, sebabe ami bangi puri asole siyani eje sababik, simple. Siyani manuj hotashagrosto, maje maje bibinno hissu sinta udi aide. Te siyani ebo manuj ijebe thebo. Ami hintu bangi no puribong, siyanttun ami survive gora puribo. Baji thanai olode jibon. Jara jerhanat agon, diner por din olode honodin mane olode alo no degon. Te tara judi hut guri mane olode bair ole, taratte pittiman hoto dol siyot hini. Te ami do susto agi, duniya hi obo, sero hittey mone ole jer, her, gurir firir, eh? Hoto sugon noi, hoto dol noi pittimiyan. Pittimiyan asole dol. Hono jon muribar no san sitte. Bari thebar san jonom jonom guri. Te sitte hotashagrosto noi. Jiyani to sat. Iya judi suk thele, gom thele, obossoi tenga poije hamade hono bepari noi. Ortat bana niyoman lagibode. Niyom lagibode bana. Sot niti, tenga poije hamele hingiri sot bebohar, sot podot ami bey guribong. Ei siyan dorkar de. No, mo hodani ekdagi sinile obak. Wah, ibe do bana giyani guni bor bor lekha de de. Hame hoje jale hissu nei. Asole iyano sotto. Je jindi pare ai. Mo hoito mor hissu nei jibonot. Mor, muiyo sunnota ekko manuj. To more to saba paba nei. Mor olode dinno gele, gome dale gele, mui sugi. More to saba paba nei. Mui manjore hotiyo no gurim, hingseyo no gurim. Mor ohongkaro nei. Mui manjore upogar guri no parle, honodin manjor omongol kamona no gorong. Je jidu thedak sat, je jidu hedak sat, mui sob somoi honge. Sugi o, sugi o, gome dale thakko. Gom side soda gojjo. Mor kamona olode sob somoi manjor protiti prani kul proti positively olode mui sob somoi prarthona guri dong hai. Thik age, gom thakko bekkunore. Aro hoda obo, dega obo. Bor magi dong, sob somoi gom theba, susto theba.